Регионалон къуырийы фӕлгӕты Паддзахадон Думӕйы депутат Мӕхъиты Зураб фембӕлд республикӕйы цӕрджытимӕ. Лыггӕнинаг фарстатимӕ йӕм ӕрбацыд 30 адӕймагӕй фылдӕр. Тыхсын сӕ кӕнынц куыстдӕттыны фарстатӕ, цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады куыст, ахуырады фарстатӕ. Кӕйдӕрты та хъӕуы материалон ӕххуыс. Мӕхъиты Зурабимӕ исӕнуаты адӕмы курдиӕттӕм байхъуыстой республикӕйы социалон рӕзт ӕмӕ фӕллойады министрады кусджытӕ дӕр. Депутат зӕрдӕ бавӕрдта, фарстатӕм йӕ хъус кӕй ӕрдардзӕн, уымӕй. Мӕ чызг стӕс азы фӕссарӕх паддзахы цӕры, мӕ йын Джеки хай-хцавӕд дӕр фидӕн. Мӕ дзы мын баххуыс кӕнут, рой ма фидут. Мӕ загътой рдӕм участковый инспектор ма дзурдзыстӕм, адӕм дын ныффысдзысты. Мӕ Зураб Макеевӕн йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, стыр бузныг, Ирыстони хызӕн патриоттӕ бирӕ цуа.